Merc'hedigoù, a-raok kaozeal, grit div pe dezho d'ho teod en ho kinoù. Lasit mat ho loar e gear ha krogit start er baner. En den gouiziek Yann Feunteun ha n'eus bet skrivet en ur fablenn eo imposubl d'ar merc'hed chom hep respont ouzh ar gwazed. Mont a ran da gontañ deoc'h gant istor an daou pe dri-ugent vi eo imposubl d'ar merc'hed chom hep respont ouzh ar gwazed. Deiz foar vras Sant-Vaze Ur plac'h yaouank d'he adresilite a gerzhe tra skeuzek Landi ouzh he brec'h en hanter-kant Edan an hent, merc'h a ure a deuas en e benn. Ma verzan anezho mat emezi emberr e c'hellin kaout un tamm añcher. Ha piv 'oar zoken, pa m'eo gaer va fennadenn e chomo c'hoazh nav pezh e kwenneg da regaliñ ar vignoned. Ha fañch a on peogwir e kav mat anezho e daou pe dri wennegad. Gant e serr-soñj war e spered ez eas d'an hanter-red. Siwazh, gant ar stroñs war an hent, las-e-loar a dorras krenn. War e lerc'h e teue er pofin, er c'horf maliz, er mefouen, en tortig kozh ha ne glaske ken nemet tennañ dezhi en dreflezenn. Pa welas ar plac'h o lasañ e loar, gant he genoù krog er baner, e laoskas da redet e youz c'hoazh leun a eüsted. Da abred emezañ ne vezo gwelet ha gwir eo ar pezh a glevan. Eo imposubl d'ar merc'hed chom hep respont ouzh ar gwazed. Ella, la maouez, ma daoloc'h ket un tamm evezh, c'hwi raktal avat a dorro tout ho panerad. O ne rin ket, eme Vari. Hag hi ha diskregiñ. Patata patati, torret ar vioù e-tousk ar pri. Ac'hanta, eme an den fall, emañ ket lavaret deoc'h diwall. Ma pije bet va zelaouet, ar vioù 'vijent ket bet torret. Ha piv zo kaoz nemedote? Loan tort ma 'z out aneval vil, loan divalo, kea da alese diwar va zro petra ma davot me gant va botoù frioù-lemm a blado dit da dorgenn. Dour an istor me ar pofin peseurt kentel me a denni. Lavaret eo sot ar merc'hed hag a oan tort re abred. Mes merc'hedigoù. A-raok kouziañ, gidiou pe dezho d'ho teod en ho kin. Lasit mat ho loar er gêr ha krogit start er baner.